Ansuf yis-wen, ansuf yis-kent ɣer tedwilt-agi-nneɣ d taxfifant kan ass-akini, wass n 19 tuber 2021, anda awen-id-nawi isallen ineggura i d-yufraren ass-akini. Nejmeɛ-iten-id yiwen yiwen, ad ten-id-twalim yiwen yiwen. Qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad twalim ttfaṣil. Uɣalen ass-agi n ttlata 19 tuber 2021 yemyuraren n la JSK ar uheggi n temlilit-nsen tuɣalin d terbaɛt n Lmerruk, l'Association Sportive FAR de Rabat. D ayen i d-twekked taywant neɣ la communication n la JSK di ttṣawar-agi i d-tessufeɣ ɣef lwi n lxemsa ɣir rebɛa n tmeddit n wass n ttlata. Tarbaɛt n la JSK ad temlil d tin n le FAR Lmerruk ass n lḥedd 24 tuber deg unnar umenzu n nuvember ɣef lwi n lxemsa n tmeddit. Ad d-nesmekti kan, tarbaɛt n la JSK terbeḥ-d di Rabat di Lmerruk ass n ssebt 16 tuber s yiwen yiswi ɣer ulac zdat terbaɛt n le FAR deg wakal-is. Redwan Zerdum yetturaren i terbaɛt n Yitri n Ssaḥel neɣ l'Étoile du Sahel n tmurt n Tunes, akked Cemseddin Ḥerrag yetturaren i terbaɛt n Muludya n Lezzayer, d sin yemyuraren ifi ad yili tres tiṭ n yimḍebbren n la JSK fell-asen akken ad ten-id-awin ar tama n terbaɛt-nsen. D ayen i d-wwin isallen yemxalafen, ladɣa di tɣamsa, compétition, akked le buteur, akked wiyaḍ nniḍen. D acu kan, ar tura ur d-iffiɣ kra d unṣib neɣ officiel ɣef wayakini. D acu kan, ad d-nesmekti lbiɛ u ccra neɣ le mercato di tmurt n Lezzayer ad yessali azekka n wass n larebɛa 20 tuber 2021 ɣef 12 n yiḍ, d lweqt ma d-awin kra neɣ xaṭi. Gar-aneɣ aseggas, annar-agi n Buxalfa i d-tettwalim ad ifak lebni-ines ma yebɣa Rebbi. D ayen i d-iwekked uselway n la JSK, Mass Yazid Yarican, i uɣmis n compétition n wass n lḥedd 16 tuber 2021. Ma ur d-yelli ara kra n wayen n diri ara iɛeḍlen i tikkelt nniḍen asenfar-agi, tarbaɛt n JSK ad turar deg-s deg useggas i d-iteddun. Ɛla ḥsab Mass Yarican, d ayen i d-iwekked lwali n Tizi Wezzu i yimḍebbren n la JSK, i d wi d-yemlal di taggara n ddurt iɛeddan uqbel ad truḥ terbaɛt n la JSK ɣer Lmerruk. Ɛla ḥsab dima Mass Yarican, deg wawal i d-iwwi uɣmis compétition, leɛqed n lebni usenfar-agi alamma ifuk yella-d d tkebbanit n Cosider ɣef teɣzi useggas. Akken qqaren at zik, am nɛic ad nwali annar-agi-nni ifuk ara yettawin azal n 50000 yemferrǧen, anda ula d tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer tezmer ad tetturar timliliyin-ines deg-s. Ɣas akken yeffeɣ-d wawal ɣef tuɣalin n yemferrǧen neɣ imsebɣiyen ɣer inurar n tmurt n Lezzayer, meɛna aselway n l'ALFP Ɛebdelkrim Medwar yenna-d ass-agini n wass n ttlata, 19 tuber 2021, yenna-d yiwet n temlilit i d-yellan di temdint n Cclef belli ayagi mazal ur d-yettili ara. Ur d-yettili ara, ɛla ḥsab-is, alamma vaksinin aṭas n yemdanen di tmurt-nneɣ, di tmurt n Lezzayer. Yella-d ass-agi n wass n ttlata, 19 tuber 2021, usmekti wis 28 ideg yettwanɣa s ufus n leɣder uneɣmas Smaɛil Yefṣaḥ n tilivizyu n tmurt n Lezzayer, leɛmer-is ass-nni n 18 tuber 1993, 30 iseggasen. Yettwanɣa s ufus n rrebrab di lḥara n Bab Zwar di Lezzayer Tamaneɣt, anda yezdeɣ u yettwanḍel di tmeqbert n taddart-is di Tala Ɛmara i tɣiwant n Tizi Raced, leqrib i iqerben ɣer temdint n Tizi Uzzu. Ad t-yerḥem Rebbi, u ad d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Ad nfak kan awal s lmulud, ass-akini d lmulud, ass-akini n wass n 19 tuber 2021, d lmulud, ad d-nini kan d ilmend imi ilul Sidna Muḥemmed ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam deg useggas n 570 di Mekka, 1451 iseggasen ayagi tura, d netta i d-iwwin ddin n Lislam, iwelleh-it Rebbi bac ad d-issiweḍ ddin n Lislam i t-inumen, ideg ineṭṭef lketṛa n wid izedɣen di tmurt n Lezzayer, di tmurt n Leqbayel, aṭas n tmura, bien sûr, ṭṭfent di ddin n Lislam, aṭas n tmura i mazal ikeččem, yettaweḍ ar timura yemxalafen n ddunit, d ddin n ṛṛeḥma, d ddin n talwit, ma nezmer ad as-nsemmi akka, xas akkenni llan kra yebɣan ad as-sbeddlen, ad as-sbibben ayen nniḍen. Nekni, ddin n Lislam d ddin anda kul yiwen yesɛa ṛṛeḥma ar wayeḍ, ḥaca ma yewweḍ-it-id, ad idafeɛ ɣef uqerruy-is d lḥeqq-is. D wagi kan i nezmer ad t-nini. Nekni lmulud, deg zik, mi ara ilal yiwen di lmulud, ttsemmin-as lmulud, dɣa lmulud takit n tmurt n Leqbayel, ad sen-nini amulli ameggaz, ad sen-nini joyeux anniversaire, ula d kunwi imi tlulem di lmulud. Tura ur ẓriɣ ara ma mazal ttsemmin akkenni ismawen lmulud, mi zik lketṛa win ay ilalen di lmulud, automatiquement ad semmin lmulud. Di lmulud diɣenni ttili-d akkagi imensi lmulud tamezwarut, anda imdanen, imezdaɣ, inselmen, ḥemmlen ad ččen, ad xedmen am tmeɣra tamecṭuḥt, u diɣenni ad bḍun, u ad ṣeddqen, ad fken i wiyiḍ. Donc, ilmend lmulud akkin, ad wen-iniɣ lmulud amerbuḥ, anda tebɣum tilim. S wayakini i s ara nfak tadwilt n wass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin i d-iteddun nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.